Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala 28 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, guvlar paq-aer ghae-eu aryamq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 23 pov byan Jaceuq-eu sanqbof lafkhoer paw heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bo-eu yawr bo-eu yawsanr mae. Ngar tiqjeq-iq loq-eu maqjav. Nyoerjawf ni ghae-eu gavduq-anr aqyawf ngaq-anr bi yuf laf-awr, nuisar za-eu lawrbaq dawqpae aqyawf ngaq-anr sheuqghae-euq mae. Ngaq-anr ghaq yawshuif bif-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae yawtsaq yawdawr garma kanrli aqyawf ngaq-anr sheuqghae-eu mae. Shir-eu narsmr lawrkmq lawrgawv nyiq tsaev-aer ngar ya ir ghae khawf, yawhaiq lavcawv lar gar maqguv. Nawr ngaq naeq-aer jawr-eu lafkhoer, nawq-euq gawqyoeq hawr-eu darcuir ngaq-anr nuisar biza-eu mae. Ngaq-anr muir-eu deuq hawmawr gar, nawr hawqjae shardanr laf-euq mae. Uqduq-anr tsir laef naeqlaf-awr, ngaq-euq khmqmaq byankhar luf mae. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nawr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq, maqshir tiqzir ngaq-euq khoertav maqbyaer ni caw tae le taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq nymr lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir jawr ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nga paeqzaq-eu zaq yawbae ghaq daefle ngae, nga paeq Marlin-aq, naqliq 30 tav byanni zaq maqciq dovlef nya-aer shaq-euq mirnae, aqma ghae zaq ghae gawv duidui-eu mae. Aqyawf-anr haw-eu yayi shan khoerghaq, aqyawf-euq garkawv yawnaf-aer maqsiq nya-aer, uqma paef-awr zaq biciq-eu jeqnanq nanq-ir-euq mirnae, aqli li zaq myaf-ir taq-euq daeflarni maqjanr nya-a. Muiqdui dui-eu javghaq lavsav duq kuvlawv-anr baftaq-awr lavsav khawf maqdaef lar-a. Arsaq saqlar ngae, Miqyaer guiqlanq baqdanae ngaqli par daef khof lar-euq mae. Aerkhawf, aqyawf shirler-eu ghae ngae, ngaq nae noeqshaq-eu lof-aer tiqjawr-iq maqnoeq shaq haw-aq. Aerkhawf, Miqyaer-anr guiqlanq shar shar-aer dawq ngaeqcawq duidui-euq ma. Miqyaer garmanr maqkaq-a laer ngar siqnya ma. Yawdaef daef-eu aryamq lafkhoer noeqdui noeqdui ngae, Miqyaer aqdui dawqpae jawr-awr cawba naeqlaf-eu khoer hmq maqngeur nar, nuima shaqzanq mrluf-eu maqbi noeq sarlar nya-a. Daqbir nae bof-eu jaceuq-eu dawqcar lafkhoer aertaq-euq, yawzanr tmq-eu shir-eu lawrkhmq ngar yacan tsaev ghae khawf, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar maqguv. Nawr ngaq naeq-aer jawr mae. Nawq-euq gawqyoeq, nawq-euq darcuir ngaq-anr hawpir-euq mae. Guv-eu gav-eu jeq aqdui-euq tiqjawq oe ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Aqdui shaqzanq nafdui dui-eu aryamq-anr aqyawf aqdui naeq-aer jawr-awr nuisar biflaf-euq lafkhoer, aqdui-anr sheuqbuq naeqlaf taef-a. Ngar jawrgar nuisar za-eu lawrbaq yoerle, noeqshaq jeq irkhawr lofdav lar. Aqjeq pyeuf khawf ngar heulof aer ma. Ngaq nuima nuisar za, nuisar za. Miqyaer maeqshi nuisar za-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu arnan Aqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqjav-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawdov jav jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqjav-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawdov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqjav-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawdov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar